Hong dam ciat uh maw? Kei hong dam lo khol lo hi a. Santak a kipanin bang hiam cinop lohna khat ka nei a, tuni siapa hong sawl mai ding ka hi deuh cih ka ngaihsutna khat a om a, ahi hang ding le ding zo nading ka hi cih ka ngaihsutna a om ahih manin hong ding ka hi a. Gen mengmeng ding zo pah ding cih lam in ngaihsun leng maw? Hia i Lai Siangtho pen sim masa ning. Dena Secretary in hong pulak Korin laikhak khatna a lian 15, a neu 3 le 4 hong sim ning ei. 15, Korin laikhak khatna a lian 15, 3 le 4na. Kei tungah hong kihilh a thupi pen note tungah ka hong gen sawn a, tua in Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin eite mawhna tang dingin Khrih si in kivui a, Lai Siangtho sungah a kigelh mah bangin a ni thum ni-in Pasian in hingkiksak hi. Topa na kammal siangtho i simkhiat a thakin i tan ciat a dingin thupha hong piaksak ta hen aw. Tuni i hun tawm cih pen kithei ciat a, bangteng hileh pawlpite in a bang hang a la bang lamen a, hia pensioner teng kaikhawm ahi deuh cih pen tu dong a thei nai lo ka hi. Lo lam gen ciah lo ahi. Kithuah khawm le na cih man dingin ka mu. Ko a kipan a na nek ding uh bangmah om kei. No a kia kia ne a hong pai ka hi. Inn hi le gam hi le, kua hin siate bang zong, sianu bang zong naungek tawh kithuah. Tua ciang a pi bang zong cataract a na hi citciat zaw mah lai. Ahi hang amau kizen uh in ko inn sangah nuam zaw. Hih bangin Pasian a mu taktakte a dingin i sep ciangin sep mawm lo ahi ci hong musak a, nakpi takin ka lung uh a dam mahmah ahi hi. Na khempeuh a free hi mai. Sum le pai Topa hong piaksate zong a free a no hong pia ciah, hong ngen le un interest ding hong ngen le un hong pia khol lo mai. Ahi hang Topa na itna uh hangin ko a na sem hi na het kei ta se le un hong suahkhiat ziahziah pen uh thupi sa mahmah ing. A nihna dingah Topa thupha na ngah uh kote a dingin i het lo a na hong piak uh sum le pai, nikten puansilh dong, tuate pen kong loh kik ding ci leng kum tampi bat ngai ding ahih ciangin, Topan a bei thei lo in note hong loh kik ta hen. Thupi sa mahmah ung. Ken ka gen khak lo om leh zong siapa nong gen to ding a, siapate innkuan zong i gen khin zo a, tua bangin i ngaihsun pah ding a, amau zong na sansak uh hen la. Ko pen kampau zong a siam lo, omdan zong a siam lo, nekdan zong a siam lo. Ahi hang nek bekbek a thei hi thei lo ka hi. Kipiapia bel a siam mahmah hi le. Ni khat a thum vei bang ka nek. A nuam mahmah le cih ding hi inteh. Tua hi in, kampau bek ahi zongin nuntak zia zong khuapi mite tawh a kibang khol kei diau ka ci uh a, khua hong tum deuh ciangin lupna khawng bang zong khekhuan tawlam khawngah lukham khawng koih in lumia lual mawk ka hi uh a. Tuate hong um ciang hih tegel a hai vai te aw ci a om thei phial ding zah ahi a. Ahi hang no i theisiam na hih manun a lungdam huai mahmah ahi hi. Tua ciangin pawlpi tawh kisai-in siate tawh department te na na kimakaih zia ding uh a thei pen ka hih loh hang, day haute hi a, ei pawl bel bang day day diam sim le, General calendar khawng a kei a om hi. Tua hi in, Ahi thei liai le day a tehkhinna nute ni, pate ni cih lak khawngah midang la kei le ei siate mah in hong hilh le maw, tua hi le deihhuai mahmah dinga a ngaihsun ka hi. Tua tawh kituakin program dang zong gel khol loin tua hi le nuam mahmah dingin ka ngaihsun a. Na hi kei uh a cia hong gen ka hi kei a, ka tuahtuah hong gen suk hi zaw ka hi. Tua hi in, siate in day khempeuh la zaw uh hen la, tua ciang a hih theih nading dang khat bel nute ni ah upate khat in thu gen hen la, pate ni ah nupite khat in gen le zong tua pen a kikham zong hi tuan lo ahi. A hoih taka hih theih veve ding ahi hi. Ko siate zong lawpna tawh kisai khawng bangah zong a lawp siam mahmah pawlkhat a om a, diang lanlan thei pawl a om a. Kei bang bel lawp zong a siam lo ka hi. Ka lawp mahmah ka cih ciang ka pheituam ip khawng sawkin hia ka pel khawng ciang ka hih laulau pen kuamah i het lo ahi hang a, a lawp mahmah dan na hi mawk ka hi. Tua bang dan ahi a. Tua ahih manin, siapa lawp lo hi maw, ahih kei leh sianu lawp lo hi maw cih lampang a i ngaihsut khak leh, hong dik thei lo ding ahi hi. Tua ahih manin ko hong huh theihna bangmah om kei a, ka pai uh ciang thu na ngetsak den nungin tua pen kong huh theihna tawp khawk uh hi ding ahi cih kong pulak hi hen la. Tua lam pen tua bang hi hen la, a minute i et le amah na paipai mawk ahih ciang ngakin cih theih ding te la hi lo ahih ciang a, Topa Jesu thawhkik, amah pen thokik takpi mah hi cih i ciat nadingin a thawhkik khit ni, ni 40 sunga thupiangte pen tunin gen ni ci leng gen zo mahmah lo ding ahi. Ahi hangin a tom a tom a tuate hong gen dingin no Lai Siangtho, lai siang vive i hih ciangin tuate a sim nuamte a dia sim thei lel in Matthai, Marka, Luka, Johan ah a om kim. Tua ciang Korin laikhak khatna, nungzuite kiang khawngah a kilakna cih khawng, tua point 18 khawng om ding ahi. A na simsim leu cin tua hi in, tua pen kei gen khiat theih hi pah lel ding, sau lo cik a i gen maw. Lai Siangtho i sim ciangin tuate et ding hi mahmah ding ahi. Tua ciang hi a, hih zahta Lai Siangtho in Jesu thawhkikna thudik hong hilh napi in tangthu bang bek a thei a a om lo pawlkhat na om ta leuleu ahi hi. Tuate kuate, Sadusite, Sadukai i cihte maw, dan la thei uh la pil uh. Ahi hang amau pilna pen Jesu in vai hong hawm taktak ciangin bel a kizang thei ding om nawn lo. Tua ahih manin ei pilna bek tawh Jesu a dinga, Pasian a dinga kalisuan khak leh bel piang het lo ding ahihna musak ahi hi. Pasian thukham le gam ki-ukna kisai lo hi cih dan khawng amau dan thei mahmah uh ahih ciang tua banga om gawpgawp ahi hi. Tua ahih manin ki-ukna kisam hi hei zaw in ah, Pasian mite zong hi ah ki-uk kei mawk leng, pheng len kei mawk leng bangmah kisem kei lo hi. Kil khat ah pawlkhat na kilai ding, hi lam ah pawlkhat na kilai ding, hi lam ah pawlkhat nupite bang zong puanten a khawng uh ke zengzeng lel ding hi. Tua hi Pasian min a ki-ukna i cihte pawl tua khawng in khat le khat kilem taka i om theihna pen Jesu Khrist thawhkikna hang ahi hi. Eite in bel sihna panin kumpi mah tawh thokik hi cih upna nei i hih manin mi hampha mahmah hi Khristiante bel. Tuni tua khawng a um kha lo zong, Khristian lakah a um lel zong theih loh ahi hi. Topa Jesu in ka si ding a, ni thum ni-in ka thokik ding hi ci napi in Jew mite in Jesu thugen pen thei ut het lo, zui ut het lo ahi hi. Tua ahih manin Jesu thugen i up kei leh pen tuni in Khristian i kicihna pen a mawk napi uh suak ahih manin Jesu thugen up a i zuih theihna ciang zong i zuih ding poimawh mahmah ahi hi. Tua hi in, tua banga zui thei dingin cidamna kisam a, tua banga i cidam nadingin bang Jesu Khrist mah i belh ding kisam ahi hi. Jesu Khrist tawh omkhawm kei leh, paikhawm kei leh, tonkhawm kei leh, i duh tuamtuamte, ahih kei leh i ngaih tuamtuamte hanga tua thanga awk ding hanga, kiphel thei lo i hi. Tua ahih manin, tuate tawh i kipelh a, Jesu Khrist mah i belh ding thupi ahi. Tua dingin, Jesu Khrist tawh i kalsuan khop theih nadingin ei mahmah i kipiak ding thupi ahi hi. Mi genna khawng hiam, ahih kei leh bang hiam khawnga, i kingak leh, mi genna kingak kei ni a ci lawmlawm zong ka hi khawng ahi hangin, ei mahmah in i ngaihsut kei leh pianthakna i cih khawngte kip thei taktak lo ahi hi. Tua ahih manin i tang a tak leh tui muna i pai a i dawn ding kisam. Kha nuntakna i neih nop leh Jesu Khrist khe bula i pai ngai ahi hi. Dam nadingin zato inn a pai ding kisam hi. Zato inn a i pai leh kua kihawm khia lo ahi hi. Sun le zan a kihawm ahih manin tua i natnate khempeuh zatote nong bawlsakin damna a kingah ahi. Tua mah bangin Jesu in amah sisan hong buangsak pen hangin eite pen a bucing lo hi ta se leng zong aman bukim a hong sangin amah tawh a omkhawm ding, a tengkhawm ding i hi mawk ahi hi. I Lai Siangthote Matthai a lian 5, a neu, Matthai a lian 5na i sim leh khat vei sau lo khat, tua ciangin kei hun hong zawh sawm hi mah ka hi. Matthai a lian 5na ah ci tawh khuavak. Note pen leitung mite a dingin ci tawh na kibang uh hi. Ahi zongin ci a alna bei leh i alsak kik theih nading lampi om nawn lo hi. A kizat nading bangmah om nawn lo. Mite tuatcilh gawp dingin kipai lel hi ci. Tuni ci pen khat veivei, ka ngaihsut ciang hehpih huai ka sa mahmah. Inn keng, inn keng khawng a ci hehpih huai ve hong a ci leng. Dihdih lai zang tua na ci hehpih san keng hehpih ve a ci. Bang bel zak kha thei, zak khak thei dingin ka ngaihsun. Ci pen Khristian nuntakna ci pen ci tawh kibang hi. I pianthak a Jesu Khrist thokik hi ci i upnak le tua ci tawh i kibat ding ahi ci, Topa in zong a na deih mahmah thu ahi hi. Ci in alna khah le a zat nading om lo ahi hi ci i sim khia khin a, ci pen a thu a phun a uih na khempeuh tawh a siat loh nadingin koihkhawm le sa khawng bang zong, sa khawng bang i bawl ciang ci a lakah kihel peuh le namsia lo hoih mai ahi. Tua ci mah bangin i siat ding ciang, i uih ding ciang, i namtui loh ding ciang Jesu Khrist ei ah hel peuh le sia lo ding, uih lo ding, muat lo ding i hi hi. Khristian nuntakna zong ci tawh a kibang ding hi napi in, kikhel pahpah i hih manin, na hoih lo sengin i khial pahpah. Tua ahih manin ci pen limtakin ngaihsun hi lehang, ci in alna a khah loh mah bangin na khempeuh tawh kilem hi mawk ahi ve. Ahi hang, khibahbah sak leng bel kilawm khol lo maw. Nek ding, dawn ding hi mawk ahi. Tua mah bangin Khristiante in zong Pasian mi i hihna khah lo, mi khempeuh tawh kilem. Tua pen a poimawh mahmah thu ahi. Denai gen mah bangin ci pen hehpih huai mahmah hi ve. Koi mun hiam gam giahna le an nekkhawmna khawngah, mun khat peuh ah ci na mangngilh ngei hiam? Ci i mangngilh leh bel i an kam lim lo cihna i hi mawk ahi hi. Ci kihel lohna meh lim lua ci om ngei ahi. Tua ci mah bang Khristian nuntakna zong a itna, Jesu Khrist itna tawh a kihel kei a, a huahuau bek a i pai leh tua in limna nei lo. Midangte a dingin kah suk hi. Tua ahih manin ci banga i al ding ahi hi. Ahi hangin kuamah in ci lim na mahmah e ci-a ci pahtawi na thei ngei hia? Kuamah ci kipahtawi khol lo hi. Meh i huan a, voksa tawh, sizo tawh, tangal tawh, zasan a ta i hot pen nak i lim hi ve. Ci kihel khol, kihel khol. Ahi hang ci pen heh lo e, luak lo e. Kei kihel lo hang voksa lakah hong kikhah ciang a thei ni ve ci tuan lo. Ahi. Tua ci mah bangin, Pasian a dinga i kizatnate ah i khat veivei ei i kidawk khak loh ciangin mihingte pen ei ngaihsutna tuamtuam zong a om kha thei ahi a. Tua hun ciangin zong ei min kidawk ta se kei leh zong, ci banga i al ding. Ci pen a nawh a nawh in a bung sung khawng ahi cin ahi in liak leh zong al dan kibang ve. Al cikin lai in liak leh zong a al dan kibang ve. Tua ahih manin Khristiante zong tua bangin i va kinawh vengvung a, i hih vengvung hanga a al mahmah ding, a lim mahmah ding hiam i hi tuan lo. A munah i kizat siam ding tua pen poimawh mahmah ahi hi. Bang hun bang hunin alna khah lo. Hia i Prime Minister pa inn sungah a al zah a, eite inn sungah zong al ve. US a bang hun zong ci pen US a al lo khol lo hi lo ci om tuan lo. Tua pen i kibatna ahi. Tua ahih manin Jesu Khrist a dinga i nuntakna pen limtaka i zat theih nadingin ci mah banga i al ding Khristiante pen poimawh mah ahi. Tunia al dan ngei mah in a zing ciangin zong ahi. Eite pen bel Jesu Khrist a nuntakna ka nei ci, kimkhatte bang Nipi ni khawng lawp cih taka lawpin Monday khawngah i cai. Sunday a i al zah Monday a zong Khristian nuntakna a al ahi. Tua ahih man tua hileh Jesu Khrist thawhkikna pen ei a dinga khiatna a nei mahmah, man a nei mahmah hi ding ahi. Tua bang ahi kei leh bel, gah suah het loh ding ahi hi. Tua ahih manin, alna, al nopna deuh cih khawng i neih, i innsakte inn khawngah ci va al zaw deuh leh cih khawng, cih bang zong om thei lo ahi. Tua ahih manin i pawlpi mite pen amah pen it zaw deuh ni e, bang ci hia bang tua cia hih ding hi loin i it dan a kibang al nopna deuh nei cih khawng i hih leh bel, Jesu in nei lo, deih lo ahi hi. I al nopna deuh, i lim nopna deuh i omsak leh, kha lamah kilem thei taktak lo hi ci hong musak ahi hi. Tua ahih manin mihaute na al zah mah in zong mizawngte na, va al veve ahi hi. Khentuam nei lo. Ahi hangin a phattuamna zahin ci in phatna pahtawina ngah lo ahi hi. Tua ahih manin eite zong minung phat ta se kei leh, minung pahtawi ta se kei leh i al ngei a i na al ding tua pen Jesu in Pasian in a deihna ahi hi. Tua bangin om kei leh daupah ding, alkik thei nawn lo ding, sia ding i hi hi. Phatna a ngah loh hangin phattuam mahmah, a man tawm mahmah zaw mah lai ve. Lamka iodized te, Tata te sawm ti khawng a kizuak hi. Delhi a bel tua zahzah man het lo deuh om kai, 40 te man mai thei. Tua hi in eiten bel ci sanga a phatuam lo zaw kham theih tuamtuamte lim i sak ngan nakpi taka kikum in ka zah khawnga cilpi tak datdat a. Tua banga i hih leh lim lo mahmah hi ve aw ci. Nakpi takin gen a, nakpi takin gen a. A man tam dan ngaihsun kha lo hi. Number 4 khat bek kisut a bangzah hi dia. Ci sia khat sanga man tam zaw lai hi. Ahi hang cilimna kigen ngei lo, number 4 a kigen ngei lo, holim khawm gen gen mawk thei. Ahi hangin ci in amaute ei lo hi. Ci in eng lo ahi. Amah a al tantan a na al le laih ciang a, bang lawh leng zong, bang cin gen leng zong, amah al na zah a na khah lo. Tua pen a hehpih huaina mahmah khat ahi. Eite hih leh biakinn le pawlpi vai khat peuh ah kiamin i lim mahmah, i sep lai, i nek zonna ah a citak lo pawl zong ki-om lai ahi. No, khuapi sung lam a omte Khristian ahi lo hang citak mah. Tun hun a tung, inn lamte khawng en leu cin, a nasep ngah lo teng nasem ahi thei thei. A ngah lo teng in nasem. Tua hi, tua i alna pen ahi lo lam a zah i hih manin Pasian thangpaihna i tuah khak ding lauhuai mahmah ahi hi. Tua ahih manin ci pen Nipi ni a al zah a, Monday a zong a al mah bangin i Khristian nuntakna pen tua banga nungta zo dingin i kingaihsut ding a deihhuai mahmah ahi. Ci bangin al kei leng Khristian nuntakna pen niam deuh, niam deuh, niam deuh ahi hi. I nuntakna pen khel kawikawi lo a, Topa kingakna ta, Topa kingak ta. Ci tawh kisai in a thakin ngaihsun kik le, no na ngaihsun ngei ding hiam bel ka thei lo, ka ngaihsun khak ciang. Hih a Lai Siangtho sunga bang hanga tua ci i pen tak na kigelh lai zong ahi lo ci ka ngaihsun tua sanga a thupi zaw zong no sermon ah bawl thei lai. Nei ngaihsun sun lai ci. Tua ahih manin Jesu Khrist a al taka i om den kei leh mi tawp ni ciangin bangmah hi tuan lo. Jesu thongpi hi cin lamlam leng zong tua i khiatna a nei lo ahi hi ci. Ai a takin ngaihsun leng ci tua sai ken zo ning e. Topan simkhiat a kammalte, puahnate i tam ciat a dingin thupha piaksak ta hen. Lungdam e.